Kua tūhono atu tētahi o ngā karapu waka ama mātāmua o te whenua ki te Poari Hauora o Te Tai Tokerau ki te hoko i ētahi waka hou hei whakatere i tētahi kaupapa hei whakaora i te hunga e pākia kinotia ana e ngā waranga o te wā. He huarahi hou tēnei, e ai ki te pūrongo a Hārata Brown. Whitiora, koirā ko te waka e tūmanako nui ana ka kawe i ngā tūroro ki te oranga tonutanga. Hei awhi, hei aka ora, wa tātou tangata whai ora e kīia nei, me ō rātou whānau hoki. He mātanga a Teina Piripi e hāpai ana i te hunga hia āwhina. Hei tāna e tika ana mā te waka āma e anga whakamua ai ko ngā waka o te hunga nei. E ngau ana tēnā kino ki te whānau o Te Hiku o Te Ika. I kitea tātou katoa wērā āhuatanga, engari ko tēnei te wā, tēnā pea he mea āwhina, he mea ārahi i ngā whānau hei whai oranga i roto i ngā waka o ngā tūpuna, he taonga i roto nā. Ko ngā hoihoro o Pawarenga ngā kaitiaki o te waka Whitiora. Nā te mea, mai i te, i ngā tau o 80, i tīmata te waka ama i konei, ko au te tai i, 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 i roto i taua kaupapa, ā, i taua wā mō ngā tamariki mokopuna whānau anake, engari i wēnei rā, kua, kua huria tēnei momo kaupapa hei awhi, hei aka ora. Harekau waipiro, harekau tarukino, harekau um, raruraru pā ana ki te um, Mekemeke tangata ērā āhuatanga he oranga pai mō te whānau katoa. Hei te marama o Pepuere ka timata te kaupapa whakangungu e rua rā o te wiki, e waru wiki te roa mō te hunga hia āwhina. Harata Brown, Te Karere.